ndabwera panopo chifukwa cha nkhani imene yachitika dzulo ku Facebook usiku. It was posted pa page ya Angela Chingamba. Angela Chingamba is based in the UK, I think. So she posted a story. I forgot to screenshot it. But she posted a story imene amanena kuti waberedwa ndipo mwana mwana anapeza kuti agwira amene anaba ndi atapita ukamfunsa okuba uja anapeza kuti waulula kumene anakagulisidwa. Okay, so here is the thing. Amalawa ambiri I think timangoyenda koma sitimapanga understand kunena kuti china chilichonse chimene chimayeneka chichitike when it comes kuti mwatenga munthu mwambweresa even ku police is a process. Ndimafuna ndibwereza pange clear zimenezi komanso timvese bwinobwino kunena kuti ngati mwamugwira wokuba ndi wapanga point kunena kuti kwakuti ndi kumene agula ndi mulandu wa ujaso ogula uja. It is a process. Komano ndifuna ndikuze kunena kuti it is just very unfortunate kunena kuti dziko lathu is a corrupt country. So you don't trust, you don't believe, even the police agency kupangira and explain, sumumakhulupirira. And I don't blame anyone for that. Because I'll tell you why. Palinkani ya amizati, chikumbuso mizati. I mean, I did a video. I did that video, chifukwa cha information imene inatuluka ndi Zodiac. I didn't go deep kukapanga investigate kai kuti ndadziwe kuti achikumbuso mizati wa ndi ndani. Is this the first time for him kukapezeka kuti amaphambala mezo olukapena agwira ndi mbala mezo? You understand my point? But I did it out of I'm dealing with a corrupt country. Komaso we had a lawyer Alexis Kamangira amene anatuluka ku judicial nkuyamba kutuza how judicial system is looted. Is like maybe you get my point, and mentioning names on top of that. So I did out of there without investigating. Another thing, I did it because I was one of the people who paraded Nkhani Yokuza John Musa when they charged John Musa to go and save chifukwa cha chamba. Yet the same judicially anamutulusa Nigeria amena nampeza ndi cocaine. So you must understand where I'm coming from for me to just vumbuluka ndikupanga video imene jai knowing kunena kuti amphawi ndi amene amapita kundende anthu olemera okuba. I don't call them olemera because they are thieves. Amapangidwa protect for ndrama zomwe zije zimakapanga bribe ku judiciary kuja. If you understand my point. If you are a dead walking zombie, you cannot understand me. You will think I'm the one who is crazy here. Yet you people, you are the ones who are crazy. Okay, so Angela Chingamba anapanga posting nkani jatapanga posti ine I was contacted. Then I send it kwa manager wanga. Kunena kuti okay tapanga ni follow up nkani hii. Manager wanga code a police kudera limene kumachitika nkhani ija kuti timve bwinobwino kunena kuti kuna bedwa plasma munthu anapita ku nyumba ndithu kugumula ndikubako plasma. Munthu uja wagwidwa atagwidwa wafusidwa plasma ija nakagulisa kwa munthu wina ndi anthu aja nakatengedwa koma anthu aja I think anatulusidwa, whereby it was not supposed to be like that. Ndiye ifeyo apido titapita kumene kuja kuinvestera nkhanicha. We asked them kuti anthu awawa akuyeneka usiwa kaime pachani, akuyeneka kaime mmene nyomu mapangira mmene mumagwirira ntchito. I'm coming out here kuti ndipange explain chifukwa timakhala ndi picture yona kuti apolisi aja ndolakwika. But if you go deep and ukapanga investigate palibe china chilichonse cholakwika chimene iwo ajatani apanga. Mukamatengera mwina anthu ngati ineyo ndimakhala ndi nkhani zambiri zimene even apolisi abwino ndimakhala ndikunena kuli when I'm saying kunena kuti anthu apolisi noipa otani sikuti ndikutanthauza kuti apolisi onse ndoipa. No, kuli anthu abwino kumene kuja amene timagwira nawo ntchito. Komano nsomba ikaola imodzi timangoyankhula. But the truth is anthu aja amadziwa, we even thank them kuti no, you are doing a recommendable job. And anthu amene alakwisa ntchito timauza kuti these people they need to be held accountable. Chifukwa ndi amene amapanga penti dzina lanu molakwika. Ntchito ikuyeneka izigwiridwa mwandondomeko. So Angela yo deleted the post because I was gonna use the post iyoyo mmene walembera ndikulongosola mmene zakhalira. Pa munthu okuba amene nkhani yake amene Angela Chingamba anayipanga post ku Facebook. Munthu amene anakaba plasma yo wavomera kuti anakabadi plasma ija.
It's a process. Sikuti fortune out in you want your plasma back or you want chimene chabedwa chija back ndiye kuti atenga kupaseni pomwepo. It doesn't work that way. Ngani je makaya yafika mmanja mwa polisi. Ikachoka mmanja mwa polisi makafika ba ku court. Ikakafika ku court amalawi muziwe kunena kuti okuba wina aliyense including even mwina muntu okupha. Everyone is entitled to be given a bail. Bail ija sikuti matanthauza kuti mulandu watha. No. It is only telling you kunena kuti this person wapasidwa bail out amapita be kumakapanga present kumene kuja amapasidwa siku limene amapita kukachongesa. Being given a bail out, you must understand kuti you are not guilty until proven guilty. Kunanthauza kunena kuti akakuita nanisoni kuti nkhani yanu ija siku lanu la court ndi lakuti mukapita pa court paja plus maumboni onse amene akuyenereka kubwera court lija likakakupeza nolakwa likangomenya kuti go, this is my decision, you are going to serve 4 years in prison, ndiye kuti nkhani je makhala thira pompo sumubwereraso kwanu. Amalawa ambiri zimene zosaziwa kuti is a process. Ndifake ndabwera kuti nzalongosole nkhani ya imene iyi Angela Ching'amba apanga Apido International tinapita kukainvestesa mpaka na panopo akuchokera ku court komweko. The guy amene anaba plasma wamangidwa 4 years. Anasandukaso yemweyo mboni wachani waboma chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti anthu amene anakagulitsacha akukana. Anthu amene now they are holding the plasma imene yeye anapita kukagumula nyumba ija okuba uja anthu aja akukana. Anampasa mafuso pomwepo unabweresa nthawi zanji plasma iyo nkuyankha ndinabweresa echikoloko unaibweresa pachani ndinayimanga mu bed sheet and bed sheet yakeso inatayira chinyumba chakuti ntheka kwakuonesa. You get my point? So okuba uja nasanduka somboni chifukwa chonena kuti amene anagula plasma ija akukana. Unanthauza kuti plasma yo sinapezeke, is a process. Zitheka kukhala kunena kuti abambo amene wawa anagula plasma anaitenga plasma ija because it's almost, it must be 1.2 to 2 million chakuti plasma. Ndengati iye inyamatai anagulisa 120,000 awawa ogulawa anaitenga plasma ija ndikukayipereka mwino kayigulisa kwa munthu ndithu oti ndalama zambiri whereby kuti apita akafuse olomwina abweze ndalamazo ndizosatheka ndinkana ayima iwo opoti anipokana. So munthu amene umakhala wagula chokuba ndi ogulisa uja nonsenu umakhala ndi mlandu. Panopo mlandu wa abambo ukupitirirabe awawa akukana wakuti agula plasma pamene uyu okuba amene anakaguba ku nyumbayo wachajidwa 4 years to save 4 years chifukwa yeyi wayankha komanso he tend to be mboni. You get my point? So what am I trying to say is ambiri amakumana ndi zimenezi and it's a process you have to understand. Sikuti pomwe paja chifukwa chonena kuti aloza kunena kuti ukuku ndi kumene anaba ndiye kuti plasma ijamuka ipeza. No. Chifukwa chonena kuti you don't know kuti kodi anthu aja ataitenga plasma ija anagwirisa ntchito yotani. Koma munthu uyo okubayo amene anakaba kwa Angela Ching'ambayo walongosola kunena kuti sikoyamba kwagulisa anthu and anthu aja anafusidwaso kunena kuti okay, excuse me, sikoyamba iye munthu yanena kuti sikoyamba kwagulisa anthu aja zinthuzo ndiyeno anakhala akupita kumakagulisa zinthu. Komaso wanena una kuti anthu wa is obvious amaziwa kuti ine ndine okuba chifukwa amandifusa amamufusa kunena kuti akagula akatenga uje ndi chokuba chija chani akagula akabweresa zinthu zija kumagulisa amamfusa kunena kuti zimene zizi watenga kwanu aiye amayankha kuti ndatenga kwathu. Koma akuti kwawoko iwowo kuti olo aonepo kuti plasma imene iduluka pati iyeyo wanena. So obviously amaziwa kuti chinthu ndikwagulisa ndi chokuba. Like I said, he tended to be what? A witness, whereby he has been a strong witness. Ati Apido could not wait mpaka tinangulira nsima. Remember, we are not against anybody as a human. Humanity we respect. Koma kalidelo nyasalo. So being held accountable kuti wachajidwa 4 years. Tinaona kuti ndi chinthu choti anthu ambiri amakana atu atangopitiriza kukana ndi utani anaperekera umboni woyenelera mpaka tinangulira kombali ya nsima waja koma kwapita kukaseva kundendeko awa apita pali mandi amene anawo amene ali ndi TV iso pano ndiye nkhani is still going. Now this is my message to Angela Ching'amba. Kunena kuti sizingateke pompo TV yokucho kungotuluka imazima kha kuna kuti nkhani zizili mu process ya polisi
which is kunena kuti every Malawian amene tili ku Malawi amene so tili kunja tipange understand kunena kuti china chili chose as much as I know and ine sindimabereka munthu nimemba pa chilungamo ku dziko lathu kuli corruption ya nyo kodi inu pano pali anthu Mike can you press the likes samango yankhulapo ndekha pano ngati nanunso ndinu anthu okuba nonse what is it what is it who is here press the loves and the likes. And when you press the first love, tell me it's me in the comment section. Chisomo Jigaga, mulipompa. I see you, Chisomo. So nkani again dimene yoyo. Imene anapanga Angela Chingamba yapangidwa sort out until they being held accountable. It's a process. Komaso nkani ina iya wawa amene is in akupanga hold ujeni chani apanga hold what we call the plasma imene akukana nkani yawo ikupitirirabe tikhala tikuyipanga before mpaka anandibwera ndiza kuuzeni kuti nkani Angela Chingamba ija yafika potere and abambo aja amangidwa chifukwa munthu wina aliyense ogula ndogulisa amakhala ndi mlandu but it will depend ndi mmene nkhani zawozo zilili fa munthu uyu waperekera umboni kuti ndinagulisa kwawa kuoneka kuna kuti munthu isakunama akuziwa chimene akuchita ndi munthu oti wabwino bwino and waloza kuti anagulisa kwawa so enawo akukana you understand so ndibweraso kuti ndizakulongosoleni koma nkhani yake ndi imene yoyo it's just unfortunate kuti Angela yo waicho supposed to because the post ineyo I was called kupita ukaiwerenga ndifa chake ninapanga intervene kuti tione kuti yayi what is happening as much as I know ndithu kuli apolisi do ipanga chinyengo ndakhala ndikunenapo ineyo ndili ndi ma video ambiri apolisi amene anagwidwa koma sikuti ndi apolisi onse no kuli apolisi abwino amene amapanga understand kuti we are here for all the citizens of Malawi komanso tikuinika tayimirire tabweresere chilungamo mpakana kupita ku court tamvesesana now ngani ya Chikumbuso Mizati achikumbuso mizati tinapita super ground timu yapido inapita pa ground kukafufuza kuti ya izi sizoona because we knew kunena kuti Musa John anapezeka kunena kuti naye nkhani zake zinali zotero Musa John anapezeka kunena kuti anachajidwa koma we had Nigeria na mena nantulusa over cocaine we had ine nimabwereza history is the best teacher wina ujandani in South Africa na mena nantulusa hata mpesa ndi track ya chamba ndikungompasa fine kuli Rwanda ni guy amena nampasa fine ya 100,000 or else akakhale kundende zaka miezi 9 so looking at Musa John mwana wa ujeno oti ochepekedwa kungo lako alero mawa nkucha amasonga basi ndikulamula apite kundende so we paraded and you guys you saw the results Musa John anapangidwa pardoned anatuluka now chifukwa cha kulakwika kumene ku judiciary iwowa anthuwa kule abwino komanso kula anthu oyipa koma chimene chimachitika bad company makapanga corrupt ujeni good company anthu oti akufuna kuyika di chilungamo acha saonekera chifukwa awawa amakhala kuna kuti enawa ajapo ndalama ulo atani so ngani ya Mizati Chikumbuso ine nitaona I did a video nena kuna kuti ino ku judiciary ndino amene mumabweresa injustice mdziko mathu chifukwa cha chinyengo that is and ineyo munthu amene ndili alive and understand everything is mene nimaona kuti apa mmene pakukhalira pa mmene pakukhalira and having Alexis Kamangira coming out ndikuzatilongosolera what's happening there ineyo ndinaona kuna kuti ndisavutike so ndikupanga investigate cause is injustice imene imachitika selective justice imene imachitika we all know it it's not the first time so I did a video kunena kuti no judiciary mukuyeneka mwatuluse abambwa tiambire pamenepo I did that video because I did not go deep kukafufuza kai tiambire ponena kuti mukawatulusa anthu amene amakhala kuti akuteteza mbalame zija ayambe kuphunzitsa anthu that was what my video ayambe kuphunzitsa anthu akumamizi kuti mbalame izi sizotani ndizolesedwa simukuyeneka kuzipha mukapha mumapezeka kuti mumapezeka ndi mlandu this and that that's what I was saying kunena kuti tiambire pamene pacha mbalame zimene zizi maalaira ngati anthu chabe oti isanakhalepo ngati mwina ku barracks samaziziwa koma ine mamuna wanga anali mwana wa msilikali ndiye mbalame zakuziziwa
ndipo anandiuza kunena kuti munthu ngati si iweyo wangokhala m'Malawi koma sunakhale ku Barracks mbalame zodi sunga ziziwe koma ngati ana ife ana m'Malawi ku Barracks kuchiti mazoli mbalame zizisunga ziphe. You get my point, eh? So ineyo nditamva zimene zija I said no, ndiye kuti abambo awawa ati okhawo kuti samadziwa chimene akupanga komanso mbalamezo anali atazimangira kanyumba meaning kuna kuti samadziwa chimene akupanga iwacha okay. Ndiye anapezeka kunena kuti atengedwa achajidwa 15 months kusekeredwa. But then you know ineyo ndine munthu onena kuna kuti sinimafuna kuti I should be pamalo pola kuika. I said no, still more. Ndikapangebe because I contacted many people but they are not doing anything about it. Ndiye I said okay Pasatero tinapita kuti tifufuze file yao. Cholinga cha file yao we wanted to try and appeal. You get my point? Kutanthauza una kuti PID organization wanted to help abamba chokuti apanga appeal because it never made sense. Now chimene chachitika ndichonena kuti titapita kwa pangano investigate abambo achikumbuso mizati sikoyamba ulendo oyamba anapizapo ndi mbalame zichi ndi anausa mbalame izinzolesedwa sana mangidwe. This is not the first time. No wonder kunena kuti wina aliyense was quiet so people knew. Ndiye now here is what I wanted to say. Amalawa ambiri mumakonda kubisa information. When you hear anthu amene even amaona kunena unotokea abambo wasiko yamba, even in the comment section of my video they could not say anything, they could not say any word. I wonder kuti anthu ena you're down to earth to do what? Because mumakhala mukudziwa. You know something, say something. If you know something, say something, don't keep quiet. Mumango bwera waphwanya lamulo. Don't tell me waphwanya lamulo mu dziko la Malawi ino. Kuli anthu okuba kumene koko. Anthu okuba onena kuna kuti kumachozota wanaba wawa. But they are not being held accountable. Amapangidwa acquit. Amapangidwa mapardon. Akuzo unota wawa ndi okubali ndi chuma chonena kuti titipange recover back to Goma dziko. You understand? So come and explain. Tiuze ni chilungamo. So, ngani ya chikumbuso mizati, ndimene yoyo. Now, I'm always saying everyone should be held accountable. Ngati koyamba chikumbuso mizati, anapezedwa, ndikulongo soleredwa. That means he knew what he was doing. Ngati ababa achajidwa, ineyo I'm withdrawing, let him be being held accountable, I say 15 months. Because if we tried, tinapita, kukufuna file yao, kuti tione, because he defended himself. So we wanted to see his file. Koma unfortunately koyanga na file kuja tinakapeza kuti file yawo yo inatengedwa kuti yatumizidwa kapangidwa kuti akapange certify, meaning kunena kuti yathamangisidwa changu. There is nothing that is going back. Now I want to say this, anthu ambiri sumumadziwa chimene chimachitika when you doing appeal ndi chinthu chonena kunena kuti if you are not careful amakakupasa blow more than zaka zimene anakupasa pa court. So ineyo before I knew kunena kuti waja anazuzulidwapo, that's why I wanted kuti tuoneka file yao kuti kodi file anazipanga iwo back bwanji, kodi file ikulongoswa kunena kuti chane why chimene chimachitika munthu akakuchaja pa court say akuchaja 40 years sichoncho eti. Now akamaliza kuchaja 40 years iweyo uli ndi lawyer wako kena kono you appeal. Kumene kuja kwa appeal kuja is 50-50. Amata kukuchepesera zaka apo ayi amata kupasa zaka zambiri. I'll give you an example of Stewart. Stewart nkhani yake inali yoti anagwiririra mwana koma I think anala awiri maumboni zonse zinaperekedwa. Ineyo Stewart talked to me. Yes, ali kunkati. Somebody contacted me kuti koma kuzuwa chani. Ineyo yeti pankani ya Stewart I understand because I was one of the women contesting while I'm here kunena kuti no, he has to be held accountable pazimene anachita after mwana giving chani umboni pazimene zinachitika. Now I said when he contacted me anandilongosolera koma nthawi yake yopangira abiru inalitata. So I asked him whereby I know kuti what he was doing in the kundende. You cannot
this is a country imene ili ndi corruption. I'm asking myself, uyakundiyimirira yayi Ndende fona watenga kuti I could not ask a lot of questions because I know mawadala aja ndi anthu oyipa. Mawadala aja, they need to be investigated. Ziko lathu kuti likonzeke. It will not take a day. Koma we need to understand we have to fix it. Maofesi umumu mulituzi. Ndipo ine nthawi ine ndimangofuna nditangopasidwa mpata kuti a president akhale apo. Ine ndiziyankhula zingotimvesera. Mu maofesi umu mulituzi. Kwa kumawadalako, I was asking myself, uyu ali ndi phone bwanji? Zitheka bwanji? Mawadala omwe aja mawadala amene amakalowesa mafoni aja. Kumakhala business. Anthu amene ajawo, some of them mawadala aja. Ndi anthu one kuti akuyeneka to be jailed as well. Corruption has killed dziko la Malawi. Kupanga zolakwika, promoting zinthu zona kuti it's not supposed to be done, has killed dziko lija. And that's the truth about it. Ndiyeno ineyeti, what I can say, muntu kamapanga apilu ambiri numuziziwa is 50-50. Stewart, I talked with Stewart atandongo story nkani yake, it was making sense to me. I won't say it here, koma to me it made sense. And chifukwa chonena kuti kutazapita Honorable Kaliati nthawi imene jali Minister of Gender kani imene inachitika kuli Honorable Kaliati atapitako yeucha adavomera kunena kuti yes I did it. That was to me that was fine. I could not even go far to say, Stuart, I'm going to help you. No. But I told him, I said, Stuart, remember you have a lawyer. Lawyer wako adati chani after atakupasa gamuru. Kwazi muntu amene ukulipira lawyer. Uziziwa. Mr. Blessing Patwa, thank you so much for the love, the likes. Appreciate you. Muntu amene uli ndi lawyer, wamulipira lawyer. Ask him many questions as you can. Mukwere ni pa mutu pake kaya mumunyera. Amene ucho wajendrama zanu. Meaning you cannot talk by yourself. Amene uja should stand and represent you. And fight. Ngati mukupanga na fight ndi boma. And fight. Ngati mukupanga fight ndi lawyer winner. So, ine ntaona kuna kuta, iwe nthawi yapita chonchi, lawyer wako anati chani. Nde I sent him back. I said, you know what? Contact your lawyer. Tell your family to contact your lawyer. Amuze lawyer wako kuti nkhani iweyo ufuna apiru. Then take the advice from your lawyer. Because I knew kunena kuti lawyer wake posampanga advice kuti yeye apange apiru. Anaona kuti is a game down game. Chifukwa ndifuna ndikuze ndipaziko la pansi. This is the truth. Ngati kula nthoyipa mitima. Maloya amadziwa kuti client wanga yana munyengadi mwana. Koma makayima tu ndikumubhakira. What is justice? What is justice? Client akakhala ndi lawyer amakamukhutulira lawyer uja for lawyer jama muza tell me nothing but the truth. Those are the people amene makapanga swear holding Bible. Holding Bible. I will say nothing but the truth. Ndifuna ndikuze ndipazikulo pasi. Chilunga mama chiziwa ndi mulungeka. Wina aliyense kaya mukutu wa mapasogolo na okula likirani. Don't trust that person. Kaya mukuti ndi lawyer wanu. Ingopanga ni kuti akuneneneni pakuti inuyo kukamwa kwa kumani. Iye uja representing you. Don't trust them. Chifukwa inuyo ochitano mumakhala muziwa kuti ineyo ndamuze iye kuti ndenyingadi. Koma ukaima pamene paja. No. My client has a problem of mental issue. You bring mental issue like a simple thing. Because you want to protect someone amena kwenika kunena kuti apangidwe hold accountable. Please leave mental issue alone. Leave mental issue alone. Uyu ndo gwiririra. Hey! Ziko lapansi, if you can understand things, you will know that everyone is wicked. If you understand Ziko lapansi pano, you will know that every living human. Tenti zikhala ndikumaziziwa mitima mwathu ndikumapemphera ndikumala zochimwa zathu. Kulibeko olungama paziko lapansi pano. Kulibeko olungama. So you have to know kuti maloya aja amene aja ndi number 1 Judas Iscariot amene amadziwa china chilichonse. They will present you, they will make a story, they will do what? Kukutetesa iweyo nkhani zabosa ndikukayima ndikumamenyana ndiye nacho iye pasi pantima kuzo kuti koma wanga ito ndo lako.
yakutenga ndalama zako ndiye pamene ndikuza ndimuzakhala pamutu kaya mwanyera manyose gula mimba kaya manyouma ndikayankhula zimene zomati anthu ophunzira ati ama PhD amati mbuli amene ujosaphunzira shut up. We see your education in your actions. You talk about kuphunzira. I am more far educated than all of you. Thieves. Justice killers. What is education? If you know the truth that this one is a murderer, you know the truth this one is a thief. You know the truth this one is, and you pardon a thief. You know the truth this one ndimbava, and you protect that one in court using mental health. What is education? Which school did you went to? Educated savages, fools, useless. That was just a part of it. That was Speedo International talking. It's not me. It's not Piditani. Okay, yes, Speedo International. Okay, sir. Okay, yes. Educated mafias, gangsters. What is education? Mugamazi inu. Leave education alone. That is a paper. Inundi in a man to man, let us face one another. What are you? Are you really educated with that PhD? Or you are a thief? Tell me. Leave that paper. That is just a paper. That paper doesn't go to work. It's you and you, that your big head like mine, who goes to work. Tell me. That paper we do at the college, at the university. We sit and discuss. We sit and contribute. We talk. Eh? What are you telling me? It's not about that paper. That paper doesn't go in your office to work. It's you now. You. Are you really educated when you show us your actions? Are you really the one who is the holder of that PhD? Do you really have a degree? You and your husband, you people, you are scammers, you are thieves, holding degrees, holding PhDs. You come to people, show them we are holders of PhDs, but you are scammers. Are you really PhD holders? You are scammers. You're supposed to be in jail. That's the truth about it. But you don't want to hear the truth. That's the problem. So you will call people that will stand and tell you the truth. You have no name in anything. I don't have no name in anything that is like, it's something that you rob. You're robbing from people. You want me to build a house and put my name by robbing people? Eh? You want me to build a house and call that's my house. My name is there. You call that your house. You were scamming people. You call that your house. My friend. Because you are a dead talking zombie, that's why you call that your house. The money you scam people is not your sweat. That's not your sweat. You understand? So if you say, I have no name on something that you have a name on, Umaba, I'm building something with my name, it's not going to be one day. It's like Rome that was not built a day. It is going to be step by step, little by little. But at the end of the day, I'll see the light. There is a light at the end of the tunnel. I'm going to see it. You get it? Yes. You have to understand that. Many people in Malawi are thieves. That's the truth. You look at the legacy they have, it's not for them. But they will stand and tell you, work hard. They don't work hard. Some of them are drug sellers. Some of them, that's the truth about it. But they don't want to hear this truth. You hear me say so? So we were there. It's because of Stuart. Amaimba phone ali kundende. Kundende kuja for Stuart phone na anapezeka. Anampasa ndani. Mawadala knows about it. So these are the people that we're trusting in the office. You get my point? That's what I'm talking about. Ndiye anapita Stuart uja kuuje ni kuja ndukapezeka kunena kuti ampasa. Anapanga appeal. But remember, kumayambiliro, it was 19 years, I think, that he was charged. After the appeal, he was being kicked with 40 years in jail. So you have to be careful with appeal. We first asked Fido yao kuti tuone kuti are we doing the right thing? Because we don't want zaka zimena chajido kujega pesi unotise blow. Whereby, now we stopped, we are not helping him anymore. He has to be held accountable. Chifukwa chonena kuti anauzidwa koyambirira kuna kuti mbalame izi
sizokupha musa zapangeso ndiye waja anapita kukapangaso. So this is the time imene akwenikadi to face it. My apology to judiciary and my advice to judiciary. You will receive respect when you are doing the right thing. You will receive respect when there is no selective justice. You will receive respect if you really understand what you went to school to study, to bring justice, not selective justice. Zosezi, people like me, timabwera poira kuyankula, chifukwa chani. You are the one, the people that are starting to show us kunena kuti there is selective justice. Ife timamanga anthu osauka, ife yo timapanga protect anthu olemera. It's in you. My advice to you, judiciary ya Malawi, you don't want me to speak a lot. One of you came out and tell us what you people are. Ndino anthu ovunda, fix yourself inside. That's what you can do. You will never see us lashing kumapanga ma videos otiroacha, knowing kunina kuti everyone is supposed to be held accountable. That's what I can say for now. Ndiye ndifuna ndibwere kwa corruption. Kodi corruption ndi chani? Munayamba mwazifunsa kuti corruption ndi chani? I want to talk with anthu. Okay. Ku PIDO International Organization timakhala nkhani zambiri. And nkhani zambiri zimene timakhala nazo, ambiri inu ndino anthu kuti mukuyeneka so to be held accountable. Chifukwa corruption ija ndino anthu amene mumapanga party kuthandizira kuti corruption ija ichitike. Corruption is not a one way thing. No. It goes two ways. Or nthawi zina it goes three ways. Or mwina four ways kumene. Because we are talking of somebody amene wagwida upanga chola kwika. Akupanga deal ndo wa police afuna corruption. Akupita kukoti kuja akuti ya ife tipaseni mwakuti. Akupika afika nkati naye judge afuna zake. Uyu mwa is something that is like a chain. You get my point? So what am I saying? Okay. For example, we have road traffic. We have immigration. We have police. We have pena pali pose pali zinyengo. Ndiye chimene ine ndikunena ndi chani. Anthu amene mmapanga contribute to anthu amene mmapanga contribute to corruption. Inu yonso, I think pakwenika pabwerera mulona kuti ngati mmene apapa ndi malongoso nkhani yoyambirira, nkhani yokhuza Angela mmene waberedwera ku nyumba kwake. Anthu oyiwira onsewa ndi milandu. Uyu wakubayo wachachidwa 4 years. Uyu akukakamira TV plasma. Milandu yake ikubwerabe. I will come and explain it here. Ndiye mumvesere. Munthu opanga corruption, ndiye munthu amene akulandira corruption onsewa, they need to be held accountable. Ngati mukutenga drama, for example, mukufuna kuti kupanga driving license. And ku driving license kuja munthu akuza hayo ndipase 100. Nonsenu mukagwidwa iwe opereka 100. Anthu ajasa kukuti research chinthu chako, inyo nkumadandaula. Nonsenu you need to be held accountable. Chifukwa mumapanga contribute ndiniyo ndipase 100. What stops you ndikupita kuti mumpange rekodi munthu uja ndikukapanga report ku police kuti ine ndapita kuti mafuna ndakapange driving license yanga munthu yakuti ndimpase 100. Koma kupanga driving license ndi 150,000. So kuti 1000 katenga 100 kumpasa munthu uyu ndekuti ndapereka 250,000, whereby pamalamulo a office imene iyi akunena kuti driving license ndipange 150. Koma ifo chonena kuti your life, some of you Malawians is shortcut. China chili chose inuyo mmafuna cha shortcut. You use money to get everything in a short way. Zoti life is a process. You need to learn. Inyo sumufuna isumpanga nawe. Ambiri nuzimezo sumpanga nawe. You do not want. So you know what I can tell you. I've been talking to 2-3 people. Kozi nkani ya corruption ikuti ite. Both people, amina upanga corruption, they have to be held accountable. Inopanga corruption, inopereka ndalama, inotani, aliyense akweneka azipangidwa hodi accountable. Chifukwa chonena kuti chani because ndifeyo sometimes corruption tima yamba ndife kamputa, let's say wa police alijet mwene niyo ndala kwatagwira napa ndifeyo amene tima ipanga corruption ichi. So iwe mind yako ndiyo ipankale umakampanga wa police uja kuvumira wa police amandira ndalama zinga wapolisa mandanda ndama zinga ama kavomera. Why? Afuna agule ndiwo kunyumba kwake, afuna ajese ana ake. You understand? So anthu ambiri we are in a wrong. Anthu ambiri we are in a wrong.
muziwe zimenezo. Ngani yomalizira anthu amma office adziko la Malawi. I think imene ndichite kubwereraso. Chifukwa imene ndifuna ndimpangita Gijen asa ndi Peter. Imene ndichite kubwereraso. Amene mmadziwa malamulo a dziko. Amene mmadziwa malamulo even a office yanu. I will come for you. It's a meeting. Makomanosa amene munalipa ano mkhansi kulopambana bye.